ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru ā tātou i tō tātou Atua nō te mea tē maʻiri mai ra te ua mai niʻa mai te raʻi, e nō te haʻahaumārūraʻa i te fenua e tae noa atu ia tātou ʻo tē ora nei i teie mahana. Nō reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, te mau fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei. E ʻoutou tē pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, tē mātaʻitaʻi mai nei mai niʻa atu tā tātou roro uira, e ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, ʻoutou tē rātere nei mai niʻa atu tō ʻoutou mau fauraʻo, terā atu te tāpaʻo aroha, e ʻoutou tē pārahi nei i roto i te mau motu ātea. Tae noa atu te mau taeaʻe, te mau tuahine, te mau hoa here, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, mai roto atu te pū, te reo, te tiʻaturiraʻa i teie poʻipoʻi nei. E, i ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, i rotopū ia tātou Mami Germaine. E, ʻia ora na Claude. ʻIa ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa, tae noa atu i Papi Willie. E, ʻia ora na. E, nō te arataʻiraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, nā Mami Germaine e ʻōmua mai tā tātou faʻanahoraʻa nā roto i te pure. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi teitei. Tae noa atu tō mātou Fatu ia Ietu Metia, pēhea ia ʻoe i te taime. Tae noa atu tō Vārua Maitaʻi tā ʻoe e tono mai i roto i teie ao. Arataʻi ai te taʻata, te parau, ai te parau mau. Māuruuru maitaʻi tō mātou Atua. Mātou toʻotoru tē ʻāmui faʻahou mai i tō teie pū haʻapurororaʻa te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa nehenehe tā ʻoe parau ʻia faʻaroʻohia mai, mai roto teie pū, tae noa atu i te tāʻatoʻaraʻa o Pōrīnetia tē faʻaroʻo mai terā vāhi, terā vāhi. Tae noa atu teie mau tamariʻi tei rauti atu teie parau moʻa. ʻIa nehenehe rātou ʻia faʻaroʻo atoʻa. Tō mātou Atua, pārahi pōpō mai ʻoia i rotopū ia mātou. Hōroʻa mai te mau manaʻo maitaʻi atoʻa. ʻIa nehenehe mātou ʻia parau te parau, nō roto i tā ʻoe ra parau mau. Tō mātou Atua, tā mātou pure iti. Nā roto ia Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru Mami Germaine nō tā tātou pure, ā. E, nō reira Papi Willie, haere mai tātou i niʻa iho i te faʻahaʻamanaʻoraʻa i teie haʻapiʻiraʻa 10 nā tātou i teie hepetoma. Tē faʻahiti nei te upoʻo parau o te haʻapiʻiraʻa haʻamori i te Fatu, e ʻo tei pāpaʻihia e Etera i te pene 3, te ʻīrava 11. Tē nā ʻō ra teie ʻīrava tumu nō te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma nei ē, ʻua hīmene pūpū ihora rātou i te ʻārueraʻa e te haʻamaitaʻiraʻa ia Iehova, nō te mea e mea maitaʻi tōna. E, e tiʻa hoʻi tōna aroha i te vai maitaʻi ia ʻĪteraʻera. I muri mai, hiʻo mai na tātou te hīmene faʻahanahana i te Atua, e te muri mai haʻamoʻaraʻa. Inanahi nei, Papi Willie, e piti nā pupu hīmene nō te haʻamaitaʻiraʻa i tō tātou Fatu, te Atua. E nō reira, ʻua arataʻihia teie nā pupu hīmene e piti nā ʻaito. Tō tātou taeaʻe ʻo Etera, e tae noa atu ia Nehemia. I roto i te Exodo i te pene 15 i te ʻīrava 1, Papi Willie, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou te ʻohipa o tei ravehia. E ʻo tei faʻauehia te Atua ʻia rave i nau tāvini e piti nei, e tae noa atu te mau tahuʻa, te mau ʻāti Revi, e tae noa atu te mau huiraʻatira e ora nei nō te haʻamoriraʻa, e nō te faʻaʻotoraʻa i te pū i taua mahana ra i Ierutarema. ʻUa rave mai rātou teie hīmene ʻo tei faʻahitihia, ʻo tei hīmenehia e Mōte i roto i te Exodo i te pene 15 i te ʻīrava 1. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua hīmene ihora Mōte e te tamariʻi a ʻĪteraʻera i teie nei hīmene ia Iehova, e ʻua parau aʻera, nā ʻō aʻera, e hīmene au ia Iehova, ʻua teitei hanahana roa hoʻi ʻoia, ʻo te puaʻahorofenua, e ʻo te pārahi i niʻa iho, tei hurihia e ana i raro i te tai. E tē taʻa ra ia tāua i ʻō nei ē, i roto i te faʻaueraʻa tā te Atua i faʻanaho ʻia tere maitaʻi i te parau nō te haʻamoriraʻa, nō te faʻateiteiraʻa i tōna iʻoa, e tē faʻahiti atoʻa ra ʻo Ioane, i roto i te ʻĀpōsetolo Petero pene 15, i te ʻīrava 2 tae atu i te ʻīrava 4, Papi Willie, Apocalypse chapitre 15, verset 2 jusqu'au verset 4. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 2 ē, ʻua haere mai ra te hōʻē merahi. ʻUa niniʻi mai ra i tāna ʻāuʻa i niʻa iho i te fenua, tapu ihora te taʻata atoʻa i te fefe ʻino māuiui, tei tāpaʻohia i te tāpaʻo a te puaʻa ra, e te feiā i haʻamori i tōna ra hōhoʻa. E ʻua niniʻi mai ra te toʻopiti. ʻAia, pardon. ʻĪrava 15. Te pene 15, ʻīrava 2. E ʻite atu ra vau, mai te mea ē, e miti mai te hiʻo ʻanaʻana, e ʻānoʻihia i te auahi, e te feiā i riro ia rātou i te reira i taua puaʻa ra, e tōna ra hōhoʻa, e tāna ra tāpaʻo, e te taiʻo i tōna ra iʻoa i te tiʻa-noa-raʻa i pihaʻi iho i taua miti ra, mai te hiʻo ʻanaʻana ra, te mau ra i te mau tino ra a te Atua. ʻĪrava 3, tē hīmene ra rātou i te hīmene a te tāvini a te Atua ra, a Mōte, e te hīmene a te ʻĀrenio ra, i te nā-ʻō-raʻa ē, e ʻohipa rahi, e te faʻahiahia tā ʻoe, e te Fatu ra, e te Atua mana hope ra, e haereʻa tiʻa e te parau mau tā ʻoe, e te Ariʻi o te feiā moʻa ra. ʻĪrava 4, ʻo vai hoʻi te ʻore e mataʻu ia ʻoe, e te Fatu ē, e te faʻahanahana i tō ʻoe iʻoa, ʻo ʻoe anaʻe hoʻi tei maitaʻi roa, e hope atoʻa te mau fenua i te tae mai i mua i tō aro ra ʻa haʻamori ai, ʻua faʻaʻitehia tā ʻoe ra mau utuʻa tiʻa. Papi Willie, i mua paʻi i teie mau faʻahitiraʻa, ʻua riro te reira ei faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, te parau paʻi nō te haʻamoriraʻa, te parau nō te faʻateiteiraʻa, e te parau nō te pure, ʻo tā rātou ia haʻamoriraʻa ʻo tei ravehia e te mau tāvini o te Atua, e tae noa atu te nūnaʻa i taua taime ra i Ierutarema, e teie faʻanahoraʻa, e tupu ānei teie faʻanahoraʻa tae noa atu i roto i te raʻi, ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu, e hīmene atoʻa nei tātou te hīmene a Mōte, Papi Willie? E, ʻoia, ʻoia ia. Mai te peu ē ʻua pāpaʻihia, e tupu ia mai te reira, ʻere. E, nō reira tātou pāʻatoʻa i te poʻipoʻi fāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha. Tātou fārerei faʻahou ra. I roto i teie taupuʻe ʻīrava tā ʻoe i taiʻo mai nei. Mai te peu e haʻamata tātou nā roto i te ʻApotarupo i te pene 15 te ʻīrava 2. E taiʻo faʻahou ā tātou i ʻō nei, tātara riʻi marū noa atu ai tātou i te mau manaʻo e vai ra i ʻō nei ā. ʻApotarupo i te pene 15 te ʻīrava 2, i faʻahaʻamanaʻo ra ai tā tātou tuatāpaparaʻa i ananahi ra, i te parau paʻi tē nā ʻō ra nā piti nā pupu hīmene nō te haʻamaitaʻiraʻa i te Atua. E ʻia hiʻo mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 15 te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra te ʻīrava nei ē. E ʻite atu ra vau, mai te mea ē, e miti mai te hiʻo ʻanaʻana ra, i ʻānoʻihia e te auahi. E te feiā i riro ia rātou te rē i taua puaʻa ra, e tōna ra hōhoʻa, e tāna ra tāpaʻo, e te taiʻo i tōna ra iʻoa, i te tiʻa-noa-raʻa i pihaʻi iho i taua miti mai te hiʻo ʻanaʻana ra, te mau ra i te mau tino ra a te Atua. I roto i te manaʻo nei, tē hinaʻaro nei te ʻāpōsetolo Ioane i te haʻapāpū mai ia tātou, te feiā teie ʻo tei upoʻotiʻa i roto i tō rātou oraraʻa faʻaroʻo, ʻia tae i te mahana ʻo Ietu e hoʻi mai ai, ʻia tae rā i roto i te pātireia o te Atua, ʻere? Amen. ʻIa au paʻi i terā ʻīrava tā tātou e faʻahiti noa ra i te mau hepetoma atoʻa paha, i roto i te Ioane i te pene 14, ʻīrava 1, ʻīrava 2, ʻīrava 3, e haere au e haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. ʻUa reva ʻo Ietu 2000 matahiti i maʻiri aʻenei i te raʻi. E tē nā ʻō ra te ʻīrava, i oti anaʻe i te faʻaauhia e au te hōʻē faʻaearaʻa nō ʻoutou, e hoʻi mai au e arataʻi ʻoutou i ʻōʻu ra, e reira atoʻa ʻoutou i te vāhi e parahihia e au ra. E ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i teie manaʻo nei, te ʻīrava 2, tē haʻapāpū maitaʻi ra te ʻīrava 2 ia tātou, i te vāhi o tā te Atua e vaiiho, ʻaore rā, ʻo tā tātou e fānaʻo i roto i te pātireia o te Atua, e tē nā ʻō ra i ʻō nei ē, nā ʻō ra, ʻite atu ra vau, mai te mea ē, e auahi mai te hiʻo ʻanaʻana ra te huru. E aha ia te huru te reira hiʻo? Mea ʻānoʻihia e te auahi, e te feiā atoʻa i riro ia rātou te rē i taua puaʻa ra. Teie nei, e aha ia te auraʻa, te parau ē, te feiā atoʻa i riro ia rātou te rē i taua puaʻa ra. Nehenehe ia tātou ʻia parau ē, ʻo taua puaʻa ra, ʻo te mana faʻaroʻo ia, ʻo tei faʻatūrori i te feruriraʻa o te taʻata i teie mahana, e tē nā reira noa ra ʻōna e tae roa mai i teie taime nei. E ʻua hahi tō te ao taʻatoʻa nei, nehenehe e parauhia i roto i te reira faʻanahoraʻa tā taua mana faʻaroʻo ra i rave. E tōna ra hōhoʻa, ʻua ʻite tātou i te hōhoʻa ra, ʻo te mau faʻaroʻo ia ʻo tei au mai iāna. E tāna ra tāpaʻo, te tāpaʻo ra, ʻo te tāpaʻo hōʻē roa ia, ʻoia hoʻi te parau nō te mahana haʻamoriraʻa. E te taiʻo i tōna ra iʻoa, te taiʻoraʻa i tōna ra iʻoa, terā ia tā tātou e ʻite ra i roto i te ʻApotarupo i te pene 13, i te ʻīrava 18 mai te peu ʻaita e hape ra. E te taiʻoraʻa i tōna iʻoa, e te nūmera nō te taiʻoraʻa, e teie te nūmera i haʻapāpūhia i roto i te parau nā te Atua, e 666 tiʻahapa. Nā tātou e mātutu i teie manaʻo nei, i ʻite tātou ē nō vai teie parau e haʻapāpūhia nei i ʻō nei. I roto i te toeʻa o teie ʻīrava 2 nei, tē nā ʻō ra ē, e te tiʻa-noa-raʻa i pīhaʻi iho i taua miti, taua miti ra, mai te hiʻo ʻanaʻana ra, tē mau ra i te mau tinu ra a te Atua. Teie feiā ʻo tei upoʻotiʻa i roto i te pātireia o te Atua, e mau taʻata teie ʻo tei nā roto mai te haʻavīraʻa, mau taʻata teie ʻo tei upoʻotiʻa i niʻa iho i teie puaʻa. E te mau mea atoʻa tāna i faʻariro ē ʻōna te Fatu, ʻaore rā ʻōna paha te Atua i haʻamorihia ai ʻoia. E ʻia haere mai tātou i roto i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra ē tē hīmene ra rātou i te hīmene a te tāvini ra o te Atua a Mōte, e te hīmene a te ʻArenio, i te nā ʻōraʻa ē, e ʻohipa rahi faʻahiahia tā ʻoe e te Fatu, e te Atua mana hope, e haereʻa tiʻa tā ʻoe, e te parau mau tā ʻoe, e te Ariʻi o te feiā moʻa ra ē. ʻO vai tō tātou Ariʻi, maoti rā ʻo Ietu. E ʻia haere mai tātou i roto i tā tātou ʻīrava hopeʻa, ʻo te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra ē, ʻo vai hoʻi tē ʻore e mataʻu iā ʻoe e te Fatu ē, e te faʻahanahana i tō ʻoe iʻoa, ʻo ʻoe anaʻe hoʻi tei maitaʻi roa, e hope atoʻa te mau fenua atoʻa i te tae mai i mua i tō aro ra, ʻa haʻamori ai, ʻua faʻaʻitehia hoʻi tā ʻoe ra mau utuʻa tiʻa. ʻO vai te tiʻa i mua i tō ʻoe aro ʻa faʻahanahana atu ai iā ʻoe? E piʻiraʻa teie tē piʻihia mai nei e tātou i teie poʻipoʻi, ʻo vai te haʻamoriraʻa, ʻaore rā, ʻo vai te tino tā tātou e haʻamori nei i teie mahana, i roto i tō tātou oraraʻa. Tē horo nei te tahi mau manaʻo, ʻaita e fifi, ʻeiaha ʻaita e fifi, ʻaita e faufaʻa nō te haʻamoriraʻa i te tamaiti. Te mea faufaʻa, maoti rā te haʻamoriraʻa i te Metua. ʻUa ʻite tātou i te reira parau. E mai te peu ē, e hoʻi mai tātou i roto i te Exodo i te pene 15, e te ʻīrava 1. Nā ʻō ra i ʻō nei ē, ʻua hīmene ihora Mōte e te tamariʻi a ʻĪteraʻera i teie nei hīmene iā Iehova, e ʻua parau aʻera, nā ʻō aʻera, e hīmene au iā Iehova, ʻua teitei hanahana roa hoʻi ʻoia. ʻO te puaʻahorofenua e ʻo tei pārahi i niʻa iho ra, tei hurihia ia e ana i raro i te tai. Roto i te manaʻo nei, ʻia taiʻo maitaʻi anaʻe tātou i te ʻīrava, e parau teie nō te mau faʻehau o Faraō tei tāpapa i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻia faʻahoʻi faʻahou i muri. ʻIa nehenehe ʻo ʻĪteraʻera ʻia hoʻi faʻahou i roto i te fenua tā rātou e faʻaruʻe mai. Mai peʻapeʻa rā, Te taeraʻa mai rātou i roto i te rōpūraʻa o teie miti ʻuteʻute, ʻua tāpaʻo i te Atua ia rātou. E mai tei faʻahitihia i ananahi ra, e ʻo te ariʻi anaʻe teie nō ʻAifiti, ʻaita tōna e huna ra i niʻa iho i te fenua, nō te mea, tei roto ʻōna i te tai i te poheraʻa. Teie nei, e rave mai tātou i te parau nō te hīmene. Hīmene, e aha teie? E hīmene upoʻotiʻaraʻa teie tā Mōte e hīmene tae noa atu i ʻĪteraʻera, nō te haʻapāpūraʻa ia tātou i teie mahana ē, tō rātou tiʻaturiraʻa i te Atua, ʻaita te reira i mutu, e tō te Atua faʻaoraraʻa mai ia rātou mai roto i te tītīraʻa a tō ʻAifiti. Hōʻē atoʻa ia huru ia tātou, mai te peu ē, e upoʻotiʻa tātou, terā atoʻa tō tātou faʻanahoraʻa mau terā. E tātara mai te Atua ia tātou mai roto mai te naneraʻa o teie nei ao, ʻia ō tātou i roto i te pupu taʻata o te Atua i faʻataʻahia nō te parahi ʻāmui, piʻihia i te Atua, ʻa ora atu ai i reira e a muri noa atu. Nō reira, nō te taeaʻe Motuahine, ʻeiaha tātou e maʻiti atu i teie mau ʻīrava, ʻia tātou ʻia taiʻo i teie mau ʻīrava e faʻaʻitehia atu mai ʻō nei, e ʻia taiʻo, e ʻia feruri maitaʻi, e aha te auraʻa o teie mau parau. E mai te peu ē tē vai ra te tahi tāfifiraʻa i roto i teie mau parau, e nehenehe ʻoutou e faʻatae mai tā ʻoutou niuniu, i roto i te nūmera niuniu 49 45 59, e te nūmera 60. Taeaʻe, taeaʻe Claude. Māuruuru nō teie review a Papi Willie. Tē faʻahiti ra ʻo Taramo i te Taramo 146, i te ʻīrava 2, Psaume 146, verset 2. Tē nā ʻō ra, e haʻamaitaʻi au ia Iehova, ʻo vai ā tōʻu ora. E hīmene au i taʻu Atua, ʻo vai ā au nei. E terā te mea ʻo tā Tāvita i faʻaoti nō te faʻateitei e nō te ʻārueraʻa i tōna iʻoa, e ʻo tā tātou atoʻa e fānaʻo mai, ʻia tae te taime tātou e fārerei ai i tō tātou Atua i roto i te raʻi. Nō reira, Mami Germaine, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua, te mau tūtia tuhaʻa nō te haʻamoriraʻa, e tē faʻahiti ra Nehemia i te pene 12 i te ʻīrava 43, e tūtia rahi hoʻi tei hōpoihia e rātou i taua mahana ra, e ʻua ʻoaʻoa. Nā te Atua hoʻi rātou i faʻaʻoaʻoa mai e rahi noa atu ra, e ʻua ʻoaʻoa atoʻa te mau vahine, e te mau tamariʻi, e tei te ātea ʻē ra te ʻoaʻoa o Ierutarema i te faʻaroʻoraʻahia mai. E, Mami Germaine, e aha te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te pupu i te arataʻihia e te pupu hīmene, e te rahiraʻa tūtia i roto i tā rātou haʻamoriraʻa i taua taime ra? ʻAita tōna e taʻa-ʻē-raʻa, te pupu hīmene haʻamauhia i roto i teie hiero, nō te mea ʻua ʻāmui rātou teie pupu piti. ʻAita tōna e taʻa-ʻē-raʻa e te pupuraʻa tūtia, ʻaita, ʻaita roa atu. Nō te mea ʻua riro teie mau tūtia e mau tuhaʻa nō te haʻamoriraʻa i tō tātou Atua e Claude. Nā reira maitaʻi tā te parau nā te Atua. E ʻua ʻārue rātou te mau vahine, te mau tamariʻi, e te parau ra, e tē faʻaroʻo mai ra te mau feiā ʻia ātea aʻe ia rātou i tō rātou reo, te haʻamoriraʻa rātou i tō rātou Atua. Nō reira, ʻaita, ʻaita, nā hea parau nā e Claude. Te pae nō te hīmene, te ʻupaʻupa e te mau pupuraʻa tūtia, ʻaita tōna e taʻa-ʻē-raʻa, nō te mea e mau tuhaʻa hoʻi terā nō te haʻamoriraʻa i mua i tō rātou Atua. Nō reira, te parau nō te tūtia, e tūtia tauahi tāmau teie tae noa atu i tō rātou mauʻi, tae roa mai teie mahana ia tātou, te parau ia o te tūtia tā tātou i tuatāpapa i te poʻipoʻi. Tē nā reira ra ʻo Exodo pene 29, ʻīrava 42, 43, 45. Te parau ra e tūtia tauahi tāmau teie tae noa atu i tō ʻoutou mauʻi atoʻa ra. E te ʻūputa o te tiʻahapa o te ʻāmuiraʻa ra i mua i te aro o Iehova. E reira vau e fārerei atu ai ia ʻoutou, ʻa parau ai hoʻi ia ʻoe ra ē, e reira vau e fārerei ai te tamariʻi a ʻĪteraʻera, e moʻa taua vāhi ra i tōʻu ra hanahana. E pārahi au i roto pū i te tamariʻi a ʻĪteraʻera, e Atua vau nō rātou. Te ʻohipa e tupu roto i te hiero, tō rātou ʻāmuiraʻa, tō rātou ʻārueraʻa i te Atua, tō rātou haʻamaitaʻiraʻa i te Atua, ʻua rave ʻāmui rātou teie ʻohipa i roto i taua hiero ra. Nō reira, parau ra te Atua, pārahi noa vau i rotopū ia rātou i roto i taua fare ra. E tē nā ʻō ra ē, ʻua riro te mau pupuraʻa tūtia nō te faʻaʻoreraʻa i te hara a te taʻata, ʻaore rā, nō te faʻaʻite i te ʻoaʻoa, te ʻatiraʻa, te ʻāʻau mēhara, te ʻohipa e tupu i roto i terā hiero ia rātou haʻaputuputu. ʻUa riro te huaʻai i fafauhia, i faʻaauraʻa i niʻa iho ia Ietu Metia, tei pupuhia ei tūtia nō te taʻata e rave rahi, nō te mea, ʻia ora teie nei ao i teie nei ʻārenio a te Atua. E te ʻApotarupo pene 15 ʻīrava 3, faʻaʻite maitaʻi ra Claude, tē hīmene ra rātou i te hīmene e tāvini o te Atua ra, a Mōte. E te hīmene a te ʻārenio ra i te nā ʻō ra ē, ʻohipa rahi e te faʻahiahia tā ʻoe e te Fatu ra, e te Atua mana hope ra ē, e haereʻa tiʻa, e te parau mau tā ʻoe e te ariʻi o te feiā moʻa ra. ʻOhipa ia tupu i roto ia Ierutarema, tō rātou ʻāmuitahiraʻa i tō rātou oraraʻa, tō rātou ʻārueraʻa i tō rātou Atua. Nō te mea ʻua ʻite teie nūnaʻa ʻĪteraʻera ē, nā te Atua hoʻi tātara mai ia rātou, mai roto ia Papuronia, haere mai ʻō nō te haʻamori iāna, faʻaʻanaʻanaraʻa iāna. Te reira noa tōʻu manaʻo iti, Claude. Māuruuru Mami, Papi Willie, e aha te parau nō te tūtia faufaʻa i roto i te haʻamoriraʻa i te Atua? E aha tōna auraʻa, te parau nō te tūtia, ʻo tā te parau nā te Atua e faʻaʻite mai nei, e hōroʻa mai nei ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa pae vārua. ʻOia, mea faʻahiahia te parau nō te tūtia, nō te mea i muri aʻe i tō te taʻata toparaʻa i roto i te hara, ʻua haʻamata mai te reira ʻohipa i te anotau ia Atamu, ē. I muri aʻe i tō Atamu vai noa ra, ʻoia e te Atua, ʻaita hōʻē aʻe parau nō te tūtia i ō mai. I muri aʻe rā i te ōraʻa mai te hara i roto i teie nei ao, i reira te parau nō te tūtia tei ʻitearaʻahia. Mai te reira taime tei ʻitearaʻahia te parau nō te tūtia, e tae roa mai tō Ietu fānauraʻahia. Te taeraʻa mai tō Ietu fānauraʻahia, ʻeiaha nō te mea ē, ʻaita te tūtia i faufaʻa faʻahou, ʻoia, nō te mea rā, ʻo Ietu te tūtia hopeʻa. Mai te reira poheraʻa o Ietu e tae mai i teie mahana, ʻaita te parau nō te tūtia i rave faʻahouhia, mai tei ravehia ana, i roto i te taime a hara ai, tae mai ia Atamu, a hara ai i muri iho, tae mai ia Ietu. Nō reira, te parau ra ʻoe, mea faʻahiahia ānei te parau nō te tūtia i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo i teie mahana, ʻoia. ʻEiaha nā tātou e pūpū i te tūtia, ʻua oti te tūtia i te pūpūhia e Ietu nō tātou, tā tātou rā ʻo te faʻateiteiraʻa ia ia Ietu i te mau taime atoʻa, ʻere? E mai te peu ē, tē tītau mai ra te Atua ia tātou, ʻia faʻateitei ia Ietu, terā ia te tahi manaʻo tāʻu e parau mau e tei faʻahiti i ʻō nei, i roto i te ʻApotarupo i te pene 14 i te ʻīrava 7. ʻEre? Nā ʻō ra paʻi terā parau ē, e haʻamori iāna, nō te mea nāna i hāmani i te raʻi e te fenua e te tai e te mau papa i pihaʻa ra. Te haʻamoriraʻa ia Ietu, ʻo te faʻaʻiteraʻa ia tātou i tō tātou taʻatoʻaraʻa, i tō tātou here ia Ietu, nō te mea, nā Ietu i rave i te tūtia nō tāʻu hara. Nā Ietu i rave i te tūtia nō tā ʻoe hara, nō tā tātou hara i teie mahana. Mai te peu ʻahari ʻo Ietu ē, ʻaita i rave, ʻaita i pohe i niʻa iho i te tātauro nō tā tātou hara, e aha paʻi ia tā tātou ʻohipa i teie mahana? E aha ia tā tātou faʻanahoraʻa i teie mahana? ʻAita ia hōʻē faʻanahoraʻa ʻē atu, maoti rā, e ʻamu tātou i te māʻa, e inu tātou i te pape, tīaʻi atu i te mea tātou e pohe ai, e pohe noa atu ai. Te reira ia te mea tā tātou e tīaʻi ra. Te reira te huru o te oraraʻa o te taʻata i teie mahana. Te mea, ʻaita te oraraʻa o te taʻata i teie mahana i haʻamauhia i niʻa iho ia Ietu, nō te mea nō tā rātou mau haʻapiʻiraʻa, ʻaita i ʻite nō te aha rā, mea ʻaita rā i haʻamauhia i niʻa iho ia Ietu, te tumu nō te faʻaoraraʻa, mai tā tātou i taiʻo i ananahi ra. Taiʻo ra tātou i ananahi ra i roto i terā Ioane i te pene 1, Ioane 1 i te pene 5, te ʻīrava 11, te ʻīrava 12. ʻIa au paʻi terā parau e nā ʻō ra, teie hoʻi taua parau. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te ora mure ʻore nō tātou, e tei tāna Tamaiti ra taua ora ra. tei iāna te tamaiti ra, tei iāna atoʻa ia taua ora ra. E ʻaita te tamaiti a te Atua iāna ra, ʻaita atoʻa ia taua ora ra iāna ra. E ʻia hoʻi na mai tātou i roto i te Ioane i te pene 3, e te ʻīrava e 36, tē nā ʻō ra paʻi terā parau ē, tei iāna te tamaiti ra, tei iāna atoʻa ia taua ora ra. E ʻaita te tamaiti a te Atua iāna ra, ʻaita atoʻa ia taua ora ra iāna ra, tē vai ra rā te riri o te Atua i niʻa iho iāna. Tē taʻa ra ia tātou te huriraʻa manaʻo tā Ioane hinaʻaro ra e haʻapāpū ia tātou i teie poʻipoʻi. Nō reira, tē tītau mai ra te ʻāpōsetolo Ioane ia tātou, ʻia haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Mesia ra ia Ietu, nō te mea, nā Ietu i faʻaʻore i tā tātou hara, e nā Ietu i hōroʻa i te ora nō tātou, ʻia au i terā manaʻo tā Ietu e parau ra ē, ʻo vau te ʻēʻa, ʻo vau te parau mau, e ʻo vau te ora. Teie nei, Papi Willie, nō te faʻatiʻaraʻa paʻi i terā manaʻo tō ʻoe, nō te haʻamori i tō tātou Atua, nō te auraro i te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou. E, ʻo Ietu iho tē faʻahiti nei i teie parau i roto i te Ioane te pene 3, te ʻīrava 14, e tae atu te ʻīrava 15, Jean chapitre 3, versets 14 à 15, hein, à la page 978. E tē nā ʻō ra Ietu i te ʻīrava 15 ē, tē nā ʻō ra te ʻīrava 13 nā mua. ʻAore roa e te taʻata e tae i niʻa i te raʻi, maori rā ʻo tei haere mai i raro mai niʻa mai i te raʻi ra, ʻo te Tamaiti a te taʻata i niʻa i te raʻi ra. ʻĪrava 14, mai iā Mōte i faʻateitei i te ʻōfī i te mētēpara ra, ʻoia atoʻa te Tamaiti a te taʻata e faʻateitei-atoʻa-hia ia. ʻĪrava 15, ʻia ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. E mea raraʻa maitaʻi teie mau ʻīrava, Papi Willie, nō te faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai. ʻEre? Te feiā atoʻa o te tiʻaturi i niʻa i te parau nā te Atua, teie anaʻe te rāveʻa tā Ietu i hōroʻa mai nō tātou tātaʻitahi, ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo te ora mure ʻore, Papi Willie. E, tē hiʻo ra paʻi tātou te oraraʻa paʻi i orahia mai e Mōte, e tae noa atu i teie nūnaʻa rahi o tei tātarahia mai mai roto mai i te tītīraʻa tō ʻAifiti. I roto i te mātuturaʻa, tei niʻa i te fāito 700 tauatini rahiraʻa taʻata i tāpaʻohia, te tāne noa te reira. Teie nei, mai te peu paʻi e tē vai atoʻa ra te vahine, mai te peu e tē vai atoʻa ra te tamariʻi, ʻua piri roa atu paʻi, ʻaore rā ʻua hau roa atu i te mirioni. Teie nei, ʻia au paʻi terā ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai ra ē, mai iā Mōte i faʻateitei i te ʻōfī i te mētēpara, ʻia faʻateitei-atoʻa-hia te Tamaiti a te taʻata nei, ʻere? Terā rahiraʻa taʻata ʻo tei haʻamori iā Ietu i te mētēpara. Te rahiraʻa ia o te pupu taʻata o te Atua i tāpaʻohia i te reira tau, ei pupu taʻata nōna. Teie nei tātou i teie mahana. ʻAita e nehenehe e nūmera, ʻere? E, parau mau, tei niʻa noa tātou i roto i te taʻatoʻaraʻa i te nūmera i tae mai tāʻu paʻi e nehenehe e faʻahiti atu. E ʻere te nūmera rahi, tei niʻa noa tātou i te fāito e 18 mirioni. 22 mirioni. 22. Āra. Teie mahana, e fea i roto i terā 22, e tae noa tātou 20 mirioni o te haʻamori tāmau ra i te Atua, ʻaita tātou i ʻite. Teie nei, te mea rā tā tātou i ʻite, terā ia tā Mōte paʻi e faʻahiti ra, tā te Atua e faʻahiti ra mai iā Mōte i faʻateitei i te ʻōfī i te mētēpara, ʻia nā reira atoʻahia te Tamaiti a te taʻata nei. Te uiraʻa, tē faʻariro ra ānei te taʻata māʻohi iā Ietu i teie mahana, i te hōʻē o te mau mea faʻahiahia i roto i tō rātou oraraʻa faʻaroʻo, ʻaore rā ʻua mea au ē, nā te taʻata māʻohi i teie mahana e haʻamori i te mea e ʻaita e ora tō roto. Nō reira, i te ʻotua i teie ʻīrava tā tātou i mātau maitaʻi, i terā parau tā Ietu e faʻahiti ra ē, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. Mai te peu ē ā te hōʻē mahana, mau taeaʻe, te mau tuahine, tātou e faʻaroʻo mai nei tā tātou faʻaitoitoraʻa i teie poʻipoʻi. Mai te peu ē, e hinaʻaro ra tātou ā te hōʻē mahana e pārahi pīhaʻi iho i te Atua, ʻaita atu e ʻēʻa tā tātou e nehenehe e haere, maoti rā, ʻo Ietu. Mai te peu ē i rāpae au ai iā Ietu, ʻaita e faufaʻa te parau nō te haʻamoriraʻa. Māuruuru. Tāmau ā tātou te peʻe teie manaʻo, Mami Germaine. i niʻa iho i te parau nō te ʻārueraʻa, i te hīmeneraʻa, i te pure, te pupuraʻa, te tūtia, e tē faʻahiti ra Tāvita i roto i te Taramo 95, te ʻīrava 1, tae atu i te ʻīrava 2, te 3. Psaume 95, versets 1, 2 et 3, la page 585, hein? E tē faʻahiti nei te taiʻoraʻa, tātou e hīmene iā Iehova. E hīmene hua tātou i te mato e ora ai tātou nei. E haere tātou i mua i tāna aro mā te haʻamaitaʻi, e mā te taramo e hīmene hua atu ai iāna. ʻĪrava 3, e Atua rahi hoʻi Iehova, e ariʻi rahi i niʻa i te mau atua atoʻa ra. Teie nei te uiraʻa, Māmī Germaine. Te parau paʻi nō te mato i roto i te ʻīrava 1, ʻo vai taua mato ra ʻo tei faʻahitihia e Tāvita i ʻō nei? E parau paʻi tātou, ʻo vai teie mato? Parau hoʻi ia tātou mai tā Pāpā Viri ʻĀruʻe e faʻahiti atoʻa ra te parau nō Ietu. ʻO Ietu tō tātou mato, ʻaita atu ē. ʻO Ietu tō tātou Faʻaora, ʻaita atu ē. E ʻite tātou ē, e tomo noa i roto i te mau mea e nā ʻō noa ra tātou, e tomo noa tātou, ʻahoro noa tātou i niʻa, e te. Faʻanahoraʻa hoʻi tā te Atua e parau mai ia tātou i teie mahana e Claude, ē, taua mato ra ʻo Ietu Metia. Taua ʻārenio ra ʻo Ietu Metia. ʻAita atu e faʻahua, nō reira teie parau e tātara ai i roto i tā tātou mau tuatāpaparaʻa. Mai te peu ē tē tuatāpapa ra tātou i teie haʻapiʻiraʻa tāpati, tē parau ra Taramo 101, ʻia haruru te fenua atoʻa i te haʻamaitaʻi ia Iehova, e haʻamori ia Iehova, mā te ʻoaʻoa e haere mai i mua i tāna aro, mā te hīmene. ʻIa ānei, Claude? I roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati, e parau paʻi tātou ē, e Atua ora teie, tāna tamaiti ʻoia, e Atua ora tō teie. Te tahi pae tē parau ra rātou ē, e ʻere ʻo Ietu te Atua, haʻapaʻo maitaʻi, Claude. ʻUa tuʻu-anaʻe-hia te parau nō te Metia i roto i teie ao, parau mau, faʻarirohia ʻōna ei taʻata, terā rā, e Atua hoʻi teie. Tē parau ra paʻi Firipi te pene 2 ʻīrava 6. Vaiiho atu ra tōna tiʻaraʻa Atua i niʻa i te raʻi, riro mai nei ʻoia ei taʻata i roto i te taʻata nei. E ʻo vai ana. ʻIa nehenehe te taʻata ʻia faʻaorahia. E, nō te mea, te Atua mure ʻore, tei iāna ra te mau mea atoʻa e Claude. Nō te mea rā, nō tōna faʻahaʻehaʻa i raro roa aʻe i roto i te pū te taʻata, nō reira ʻōna i riro mai ei taʻata. Nō te mea e parau rahi tō teie mau feiā e Claude, tō teie Atua tō tātou. E tē parau ra paʻi Torinetia 1 te pene 7, ʻīrava 23 e 24. ʻUa tauihia ʻoutou i te taui, e aha ʻoutou i te nā ʻō ra, ʻeiaha ʻoutou ʻia riro ei tāvini nō te taʻata e mau taeaʻe ra. ʻIa vai ā te taʻata atoʻa i mua i te aro o te Atua, mā te, te nā ʻō ra, i mua i te aro mā o te Atua, mā tōna huru, parauhia ʻoia e Atua ora. Māmī Germaine, faʻaroʻo mai ra niniu tā tāua. Allô? E, ʻia ora na. ʻIa ora na tā. Ia ʻoe ra. Manaʻo iti teie, tāpaʻi, ʻaita paʻi māramarama teie parau e, e Atua paʻi ʻo Ietu, ā? Aro e, māramarama mai ʻoutou ia. Te parau ra ʻo Ietu iho, i roto i te Mareko pene 12, ʻīrava 28 e 29. Te parau ra ʻo Ietu, ʻo Iehova tō tātou Atua. Ā? Nō roto mai i te vaha o Ietu. E ani ia paʻi terā taʻata, paʻi parau, e aha paʻi terā mea e ture. Terā ʻō mai ra ʻo Ietu, ʻa faʻaroʻo mai ʻĪteraʻera, ʻĪteraʻera i terā tau, tātou i teie mahana, te māʻohi. Te parau ra ʻo Ietu ē, te ture ra ʻo Iehova ia, e ʻo Iehova tō tātou Atua. E ʻere e piti Iehova, hōʻē Iehova. ʻO Ietu tā parau ra. Teie nei, nō te aha Ietu parau ai ē, e ʻeneʻe e piti iho. Terā te auraʻa, tē faʻariro nei te taʻata ia rātou mai te Atua te huru. Māramarama maitaʻi. Te reira, tē taui nei te taʻata i te faʻanahoraʻa, i pāpaʻihia i roto i te Pīpīria. ʻIa hiʻo atu vau. Tē nā ʻō ra i roto i te Firipi te pene 2, ʻīrava 21, tē ʻimi nei te taʻata ʻia ʻite i tō rātou hinaʻaro, ʻaore ʻo Ietu Metia. Nō reira, haʻapāpū te parau. I te mea e parau tātou ē, ʻo Ietu te Atua, e tē parau mai ra ʻo Ietu i roto i te Mareko, pene 12, ʻīrava 28, ʻo Iehova tō tātou Atua. Teie nei, e tū māramarama ra, tā vai te parau mau, tā Ietu, ʻaore rā, i tā ʻoutou e haʻapiʻi mai ra, ʻo Ietu ʻo te Atua. ʻO Ietu tē parau mai ra, ʻo Iehova tō tātou Atua. E ʻeneʻe piti iho, hōʻē. Nō te aha ʻo Ietu i parau ai terā parau? Nō te mea tē rave nei te taʻata i te tiʻaraʻa o Iehova, nō reira ʻo Ietu i parau mai e ʻeneʻe e piti iho, hōʻē iho. Nō te Mareko, pene 12, ʻīrava 28. Haʻamāramarama mai ʻoutou iāʻu. Nō te mea ʻaita e māramarama. ʻAita e taʻa e tāvai i te parau mau. Tā Ietu ānei, i pāpaʻi i roto i te Mareko pene 12. ʻAore rā tā ʻoutou e parau mai. Māuruuru faʻaroʻo mai. Māuruuru pāpā, e ʻo tātou ʻia māramarama maitaʻi, nō te māramarama i te parau nā te Atua, e ʻo tātou ʻia hoʻi i roto i te parau nā te Atua, ʻeiaha e tōtonu noa i niʻa iho i te manaʻo o te taʻata. Nō reira, e pāhono tātou i teie manaʻo tō te pāpā, e muri mai, Mami Germaine, pāhono mai tō manaʻo. E, māuruuru terā manaʻo tō terā pāpā iti, te parau ra Ietu, te Ioane te pene 12, ʻīrava 19, te parau mai te reira Ietu. Nā tāʻu Metua e tono mai iāʻu, mai niʻa mai te raʻi, haere mai atu i teie ao. Haere mai e parau, haʻapiʻi. ʻAita Ietu haere noa mai atu i teie ao, nōna anaʻe te manaʻo, nā tōna hoa Metua e tono mai iāna. Nā reira tātou parau. Nē, Claude. Roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou, tē faʻahiti maitaʻihia ra te parau nō teie oraraʻa tā te Mesia e haere mai atu i teie ao. I roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati, tē parau mai te reira ē, ʻua ʻite hoʻi au ē, ʻo te ora mure ʻore ia tāna i faʻaue mai. I teie nei tāʻu e parau atu iā ʻoutou nei, ʻo tā te Metua e faʻaue mai iāʻu, ʻo tāʻu ia parau nei. ʻEiaha tātou faʻahuhu, nā hea parau nei, Claude. ʻEiaha tātou e haʻamea tō tātou feruriraʻa, e peʻe noa tātou i tā te Atua parau. Parau anaʻe te Metua, mai te reira, mai te reira. Parau anaʻe te Mesia, mai te reira, mai te reira. Parau anaʻe te Vārua Maitaʻi tā rāua e tono mai, mai te reira, mai te reira. ʻIa riro tātou e tamariʻi nā te Atua, Claude. I roto i te Ioane 1 te pene 5 ʻīrava 7 e te 8, tē parau mai te reira, parau hōʻē tō rātou i niʻa i te raʻi teitei, e parau hōʻē atoʻa tō rātou i niʻa i te fenua nei. ʻAita Ietu e faʻanaho noa ʻōna anaʻe tei haere mai i teie ao, Claude. Mea tonohia mai ʻōna e tōna Metua. Terā rā, e ʻo ia tātou māramarama maitaʻi. Faʻaʻite pāpū maitaʻi ra ʻo Pauro i te Firipi pene 2 ʻīrava 6. ʻUa iho atu ra tōna tiʻaraʻa Atua i niʻa i te raʻi. Riro mai nei ʻōna ei taʻata i teie ao. Faʻahaʻehaʻa roa ʻōna iāna i raro aʻe roa i te faʻatereraʻa a tōna Metua. Te reira noa tōʻu manaʻo iti. Māuruuru Mami Germaine, ā? Nō te hōroʻaraʻa i te tahi manaʻo turu nō te manaʻo tō te pāpā, ʻo tē niuniu mai Papi Willie, ā? Tē faʻahiti ra ʻo Hepera i te pene 1, Hébreux chapitre 1, verset 1 jusqu'au verset 4, hein, à la page 1106, 1108. Tē nā ʻō ra te parau o teie pene 1, te Mesia i te haereʻa mai, mai ʻō mai i te Metua ra, e ʻore e tiʻa ʻia faʻaauhia i te mau merahi. ʻĪrava 1, ʻo te Atua ʻo tē parau riʻiriʻi mai i mūtaʻa iho. E rave rahi te huru o te parauraʻa mai i te feiā tupuna i te mau perofeta. ʻĪrava 2, ʻo tē parau mai, mai iā tātou i teie nei anotau hopeʻa i te Tamaiti, ʻo tei haʻapaʻohia e ana ei fatu nō te mau mea atoʻa nei. E ʻua hāmani hoʻi ʻoia i nā ʻō atoʻa nei iāna. ʻĪrava 3, ʻo te ʻanaʻana hoʻi ʻoia o tōna ra hanahana, e ʻo te hōhoʻa mau ia nōna iho, e te mauraʻa hoʻi i te mau mea atoʻa nei i tāna ra parau mana, oti aʻera tā rātou hara i te tāmāhia e ana iāna ihora, pārahi ihora i raro i te rima ʻatau o te mana i te vāhi teitei ra. ʻĪrava 4, e maitaʻi hau ʻē hoʻi tōna i tō te mau merahi, e mai te iʻoa i noaʻa iāna i hau ʻē i te maitaʻi o tō rātou ra. Papi Willie. E, ʻoia, e parau mau. Teie te tahi manaʻo tei hōroʻahia mai, teie pāhonoraʻa ʻo tei hōroʻahia mai. Mea rahi te mau pāhonoraʻa. Mea rahi te mau manaʻo, nehenehe paʻi e, ʻeiaha nō te mea tē faʻahapa ra tātou i teie manaʻo tā te pāpā. E parau mau terā tā te pāpā e parau ra, ʻo Ietu terā e parau ra, i mua i te aro o tāna mau pipi, ʻaore rā i mua i te aro o te mau taʻata e fārerei mai iāna, e ʻo Iehova tō mātou Atua. ʻEre, ʻua tano maitaʻi terā manaʻo. Teie nei, mai te peu e hoʻi mai tātou i roto i te Ieremia e pene 23 e te ʻīrava 5. E riro tātou e ʻite ē, hōʻē iʻoa, e piti rā tino, e fatu ra i teie iʻoa. ʻEre? Mai te peu e tē faʻaroʻo mai ra te pāpā, pāpā tāpaʻo na i te Ieremia i te pene 23 e te ʻīrava 5. ʻIa taiʻo na tātou i roto i teie manaʻo nei, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 5, tē nā ʻō mai ra Iehova. ʻO vai terā Iehova e faʻahiti ra i ʻō nei, e ʻere tātou ʻa tahi ra taime paraparau i teie parau. Rave rahi tō tātou taime paraparau ra i teie parau, i te mea rā hoʻi e te ui faʻahouhia mai ra, te auraʻa, ʻaita paha ia e hōroʻa ra i te tiʻaturi, i te hōroʻaraʻa manaʻo, tātararaʻa o tei tātarahia atu i roto i te mau taime i mua, ʻere? Nā ʻō ra i ʻō nei ē, tē nā ʻō mai ra Iehova, inaha, tē fātata mai ra te tau e faʻatupu ai au i te tahi ʻāmaʻa parau-tiʻa nō Tāvita. ʻO vai terā ʻāmaʻa parau-tiʻa nō Tāvita? ʻO Ietu. E riro hoʻi te hōʻē taʻata ei ariʻi. ʻO vai terā ariʻi? ʻO Ietu. E te haʻapaʻo i te parau maitaʻi, e te faʻatupu hoʻi i te parau au, e te parau-tiʻa i te fenua nei. ʻO vai te mau ra i roto i teie nā manaʻo e toru nei? ʻO Ietu. ʻIa tae i tōna ra tau e ora ia ʻo Iuta, e parahi noa hoʻi Ierutarema mā te ora, e teie hoʻi te iʻoa i maʻirihia nōna, ʻo Iehova tā tātou parau-tiʻa. Terā Iehova i niʻa, ʻo vai ia? Te Metua ia. E ʻo vai ia te piti ʻo Iehova? ʻO Ietu ia. Nō reira, mai te peu e niuniu ā tātou. ʻAita. Mai te peu e te huru māramarama ʻore ra te pāpā, ʻa taiʻo faʻahou ʻoe i te Ieremia i te pene 23 e te ʻīrava 5, e tae atu i te ʻīrava 6. Roto paʻi terā hiʻoraʻa mātāmua, tē nā ʻō ra, tē nā ʻō mai ra Iehova. ʻO vai terā Iehova mātāmua? Te Metua ia. E teie te iʻoa i maʻirihia nōna, ʻo Iehova tā tātou parau-tiʻa. ʻO vai ia te piti ʻo Iehova? ʻO Ietu ia. Teie nei, haere tātou i hea nō te aroraʻa i teie manaʻo. Parau mau, i roto i terā manaʻo tāna e faʻahiti ra ē, e ʻere e piti Iehova. E ʻere e piti Iehova. ʻO Iehova, ʻua tano Iehova, nō te mea, te Metua e te Tamaiti, hōʻē rāua, e ʻere paʻi rāua e piti. Nō te tiʻaraʻa rā, nō te iʻoa, teie tā Ieremia e faʻahiti ra i tōna manaʻo ē, e hōʻē iʻoa, e piti rā tino e fatu ra i teie iʻoa. ʻOia hoʻi te Metua, e te Tamaiti. E te Tamaiti, ʻere? Nā paʻi ia te tahi manaʻo nō te tautururaʻa i teie pāpā e faʻatae mai nei tāna. Māmī Germaine. E nō te haereraʻa i niʻa iho i te manaʻo o tō tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei nō niʻa iho i te mau tūtia tuhaʻa nō te haʻamoriraʻa. E tē faʻahiti ra Ioane i te pene 1, pene 3. Attends, pene 1, ʻīrava 29, ʻa tē faʻaara faʻahou mai ra, e niuniu tā tātou. Māmī Germaine. Allô? Ei, ʻia ora na Claude. Ei, ʻia ora na tātou. ʻIa ora na. Māuruuru i te fārerei faʻahou. ʻIa ora na. Papi Willie, ʻia ora na. Mea māramarama roa terā manaʻo tā Pāpā Willie haere mai ra. E, i teie nei tātahi. Terā tā Papa Willie hōroʻa mai ra, kāʻaro roa, mau roa te pata. Mea, e huru ʻē riʻi hoʻi te manaʻo o te taʻata. ʻOia. ʻO te mea, mai te peu ra e hiʻo riʻi tātou ki te taime a Ietu i tuō na hiʻo na tō tōna oraraʻa. Te tahi taime tuōhia ra ʻōna e tamaiti a te Atua. E te tahi taime tē tuō ra Ietu iāna iho, tamaiti a te taʻata. E ʻite e tātou ē, ʻia parau noa Ietu hōʻē parau, e taʻa noa ia tātou terā, tē paraparau ra ʻōna nā niʻa i tōna tiʻaraʻa taʻata. ʻIa parau paʻi ʻōna hōʻē nāna taʻata ē, ʻo Iehova te Atua. Tē haere ra ʻōna i niʻa i terā iʻoa ē, tamaiti nā te taʻata. Tē vai ra hōʻē taime e paraparau atu ʻōna nā niʻa i te iʻoa terā tamaiti a te Atua. Terā e parau na ʻōna te mana atoʻa o te raʻi te fenua, ʻua pūpūhia mai, e iāʻu anaʻe. Terā taime, tē haʻapāpū atoʻa ra ʻōna, mai terā atoʻa ʻōna. Mai te peu taiʻo mai tātou te Ioane pene 1, parau nō te parau, ʻoia hoʻi te roto. Mea māramarama maitaʻi, ʻōna hoʻi terā e parauhia ra, tau taʻata noa nei ʻo Ietu noa ia. E ʻua parau na i te pae hopeʻa e Atua ʻoia, e tē nehenehe faʻahou i tātahi. Kāʻaro roa atoʻa i reira, mau roa te pata. Nō reira, mea rahi mau parau mau māramarama, haʻamāramarama tā Papa Willie, mea pinepine ʻua faʻaroʻo ia Papa Willie hōroʻa mai terā taiʻoraʻa tā Ieremia pene 23 ʻīrava 5. Mea pinepine ʻua faʻaroʻo parau terā parau, ʻaita rā paha te mau taʻata haʻapaʻo ra. Nō reira e haere hōʻē taime e uiui faʻahou ā. Tano i te manaʻo. Māuruuru taeaʻe Tino te manaʻo, ā? Māmī Jeremy, mai tāua i niʻa iho i tā tāua ʻīrava 29 te Ioane i te pene 1. Nō te mea, ʻua riro atoʻa te pene 1 ei haʻamāramarama ia tātou, te parau nō te tiʻaraʻa o Ietu, ʻo te mea e Atua, te mea e taʻata, i ʻō nei, tē faʻahiti nei Ioane te parau nō te ʻārenio. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 29, e ao aʻera. ʻIte atu ra Ioane ia Ietu i te haereraʻa mai iāna ra, e ʻua nā ʻō aʻera, ʻa hiʻo mai nei te ʻārenio a te Atua, ʻo tei hōpoi ʻē atu i te hara a tō te ao. Māmī Germaine, te parau paʻi nō te tūtia, parau nō te haʻamoriraʻa, ʻua riro te reira e mea faufaʻa nō tātou, nō te mea, te parau ra, te parau nā te Atua, ʻua pohe Ietu i te tātauro. ʻUa tiʻa faʻahou mai nō vai, nō tātou te feiā hara. ʻEre, teie nei, te faʻahitiraʻa a Ioane i ʻō nei i roto i te ʻīrava 29, ʻua riro ia e mea faufaʻa nō te taʻata. Teie nei rā te taʻata e hinaʻaro e fāriʻi i teie manaʻo, i teie ʻīrava nei, Māmī Germaine, nō te mea e tiʻamāraʻa tā te Atua i hōroʻa i roto i te taʻata tātaʻitahi, te fāriʻi, ʻaore rā te fāriʻi, teie nei e au ia tātou atoʻa ʻia faʻatura i te reira. Māmī Germaine. Tē parau noa ra Ietu tōna manaʻo i tāna parau. Tē pūroro noa ra tōna reo i roto i teie, roto ia Pōrīnetia. Ia tātou hahi ē, mau ʻohipa moʻemoʻe. Nā te Atua te reira e faʻanaho. Tāna hinaʻaro, ʻia ora ʻoe, ʻia ora ʻoe, ʻia vai ineine ʻoe, te mea manaʻo ra ia. Nō mau, i roto i teie ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai ra e Claude. Tē nā ʻō ra, ʻo tei hōpoi ʻē atu i te hara tō te ao atoʻa. ʻO vai hoʻi teie e parauhia nei? ʻO Ietu, nō te aha Ietu haere taʻata mai i teie ao? Nō te mea, ʻua ʻite ʻōna ē, ʻia haere mai ʻōna i tōna huru Atua, e parau paʻi tātou ē. E Claude, ʻaita e taʻata parau-tiʻa atu i teie ao, e rave nei, ā? Nō te mea rā hoʻi ē, e taʻata hara tātou, e au iāna e rave hōʻē faʻanahoraʻa, e faʻariro iāna e, nā e parau, e pupuraʻa tūtia nā te taʻata e rave rahi. Tē faʻahiti ra ʻo Itaia 53 ʻīrava 7 e te 8 te 9, nō te pāhono i terā uiraʻa tā ʻoe Claude, roto i te ʻīrava 29, ʻua rave ʻinohia hoʻi ʻoia, ʻua faʻahaʻehaʻahia mai ra, ʻaita rā tōna vaha i parau noa atu. ʻIa arataʻihia ʻoia mai te fanauʻa māmoe, i te taparahiraʻa ra, e mai te māmoe e māmū i te aro o te feiā e paʻoti tōna huruhuru, ʻaita atoʻa tōna vaha i parau, nō te hara tōʻu ra mau taʻata i tāʻiri pohe roa hia ai ʻoia. ʻAita rā āna parau ʻino i rave, ʻaore atoʻa e haʻavare o roto i tōna vaha. E uiraʻa teie e Claude. I roto i tō tātou oraraʻa, Te haereraʻa mai te Atua i tāna ʻohipa i roto i te Faufaʻa Tahito, mai ia Atamu rāua ʻo Eva. I mua faufaʻa parau tiʻa teie i te haʻamataraʻahia mai. Nō te aha? Nō te mea ʻaita e maraʻa te taʻata ʻia rave. Nā reira ānei, Claude? ʻUa haere mai nei a Noa, haere mai nei a Aperahama, haere roa mai, haere mai te tamariʻi ʻĪteraʻera. E, ʻaita hoʻi e maraʻa te taʻata e rave i te ʻohipa tā te Atua e rave nei. Nō reira ʻoia e tono mai tāna tamaiti, nō te mea ē, teie tamaiti tāna, ʻaita tāna e hara, ʻaita hoʻi e, nā vai te hara e rave, nā te taʻata. Roto paʻi ia teie tātararaʻa, e teie haʻapiʻiraʻa, terā nō tōʻu manaʻo iti. Nā Papi Willie, i roto paʻi i te haʻamoriraʻa ʻĪteraʻera tahito, i roto i tā rātou haʻamoriraʻa i te ʻārueraʻa i te Atua, te pupuraʻa i te ʻanimara, te uira, te uiraʻa, e aha te haʻapiʻiraʻa tā te mau ʻīrava e hōroʻa mai nei nō niʻa iho i te tūtia, e nō te mea te ʻoaʻoa ra o ʻĪteraʻera tahito, e aha paʻi tō tātou huru, i mua paʻi te tūtia o tā tātou i haʻapiʻi i tā tātou ʻite, mai roto atu ia Ietu. E roto iho ā rā te haʻapiʻiraʻa a Pauro, tō Torinetia 1 pene 5, mai te ʻīrava 6 tae atu i te ʻīrava 8, Papi Willie, 1 Corinthiens chapitre 5, versets 6 à 8. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e ʻere tō ʻoutou faʻahaha i te mea maitaʻi. ʻAita ʻoutou i ʻite ē, e hōpue te puʻe atoʻa i te faʻahōpue iti haʻihaʻi ra? ʻĪrava 7, e teie nei, ʻa tāmā na i te faʻahōpue tahito ra, e ʻia riro ʻoutou e puʻe ʻāpī, ʻia ʻore te faʻahōpue ia ʻoutou na, ʻo te Metia hoʻi tā tātou Pāta i taparahihia nō tātou. E ʻīrava 8, e teie nei, e haʻapaʻo tātou i taua ʻōroʻa ra, ʻeiaha mā te faʻahōpue tahito ra, ʻeiaha atoʻa mā te faʻahōpue tāiroiro e te ʻino, mā te māʻa faʻahōpue-ʻore-hia rā ʻo te haʻavare ʻore e te parau mau. Mea raʻaraʻa maitaʻi, Papi Willie, teie manaʻo o Pauro nō niʻa iho i te parau nō te tūtia, te parau nō te haʻamoriraʻa i tō tātou Atua, nā roto ia vai. Tē haʻapiʻi mai nei ʻo Pauro ia tātou ē, tā tātou rāveʻa ʻo Ietu anaʻe. Papi Willie. ʻOia, ʻoia. ʻAita atu paʻi e tūtia tā te Atua i tuʻu mai i roto i teie nei ao, e rāveʻa nō te tātararaʻa ia tātou i roto i te hara e mauhia ra e tātou, ʻaore rā i roto i te hara e orahia ra e tātou i teie mahana, maoti rā ʻo Ietu Metia. ʻO Ietu Metia anaʻe tā tātou e au ʻia faʻahanahana, nō te mea, ʻua rave ʻo Ietu Metia i te tahi ʻohipa rahi nō ʻoe, nō ʻoe, nō tātou. I tōna poheraʻa i niʻa i te tātauro, ʻua faʻarirohia tātou mai te tahi tamariʻi nā te Atua, mai te peu ē, e hoʻi tātou i te Atua ra. Tā tātou ia reo piʻi e faʻatae ra i tō tātou fenua i teie mahana, ʻeiaha tātou e faʻaea i rāpae au i te Metia. ʻIa nehenehe rā tātou ʻia haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Metia, e te Metia anaʻe. Mai te peu e haere mai tātou i roto i te Torinetia 1, i te pene 5, te ʻīrava 6. Nā ʻō ra paʻi ʻō nei ē, e ʻere i tō ʻoutou faʻahaha i te mea maitaʻi. E ai e te auraʻa i te reira parau. ʻEiaha paʻi tātou e faʻahaha ia tātou. ʻEiaha tātou e ʻimi i te rāveʻa nō te faʻateiteiraʻa ia tātou, mea tano aʻe tāʻu i tā mea. ʻAore rā mea hape tā mea i tāʻu, ʻere? Nā ʻō ra ʻō nei ʻo Pauro terā e parau ra, e ʻere tō ʻoutou faʻahaha i te mea maitaʻi. ʻAita ʻoutou i ʻite ē, e hōpue te puʻe atoʻa i te faʻahōpue iti haʻihaʻi roa ra. Te parau nō te hōpue. E aha te ʻohipa tāna e rave ʻia tuʻu tātou i te hōpue i roto i te faraoa ota? ʻEita te faraoa ota e vai faʻahou i niʻa i terā rahi tōna, e ʻoru mai rā ʻōna, ʻaore rā, e? Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, ʻua rave mai te ʻāpōsetolo Pauro i te tahi manaʻo, nō niʻa iho i te hōpue e tuʻuhia i roto i te faraoa ota. E tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 7 ē, e teie nei, e tāmā na i te faʻahōpue tahito, ʻia riro ʻoutou e mea ʻāpī. Terā riroraʻa tātou e mea ʻāpī, e aha ia te reira? Terā ia tā tātou e ʻite ra i roto i te Torinetia 1 i te pene 5, te ʻīrava 17, nā ʻō ra terā parau ē, ʻua ō anaʻe te taʻata i roto i te Mesia ra. E, te reira hoʻi, māmā. Te reira. ʻUa riro ia ʻōna ei taʻata. Voilà, ʻua riro ia ei taʻata ʻāpī. Terā te taʻata, terā te mea tā Pauro e hinaʻaro ra e te haʻapāpū mai ia tātou i ʻō nei. Terā faʻaruʻeraʻa tātou i terā hōpue tahito. Terā hōpue tahito, te hōpue ia e arataʻi ia tātou i roto i te mau faʻatureraʻa a te taʻata. ʻĀreʻa teie hōpue ʻāpī, te mea e arataʻi ia tātou i roto i te Mesia. E mai te mea ʻoe, te mea te reira e arataʻi ia tātou i te Mesia ra, ʻo tā te Pīpīria ia e hinaʻaro ra ʻia haʻamau tātou i tā tātou tiʻaturiraʻa i reira. Nā ʻō ra i ʻō nei ē, ʻia ʻore te faʻahōpue ia ʻoutou na, ʻo te Mesia hoʻi tā tātou Pāta i taparahihia nō tātou. ʻEre? Haere mai tātou i niʻa iho i terā parau hopeʻa ē, ʻo te Mesia hoʻi tā tātou Pāta. Te Pāta, ʻo te ʻōroʻa hopeʻa te reira i ravehia e Ietu, mai tā tātou i paraparau nei, te parau nō te tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻa faʻaruʻe ʻoia i te fenua i ʻAifiti, e aha te ʻohipa tā te Atua i rave, maoti rā, ʻo te poroʻiraʻa ia i te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera i terā tau ē, e rave nehenehe ʻoutou ʻia faʻaorahia, e ai ʻoutou ʻia parai te aha? Parai te toto i niʻa i te aha? I niʻa iho i te ʻūputa nō te aha? Nō te mea, nā te toto e paraihia i niʻa iho i te ʻūputa tomoraʻa o tō ʻoutou ʻutuāfare, e faʻaora ia ʻoutou ʻia tae i te taime e maʻue mai ai te merahi tāhoʻo. ʻEre? Nā vai i faʻaora ia tātou i teie mahana? E ʻere nā tā ʻoe tūtia. Nā te tūtia rā i ravehia e Ietu i niʻa iho i te tātauro i faʻaora ia ʻoe, i faʻaora ia tātou. Te reira te tītauraʻa tā te Atua i tītau mai ra ia tātou, ʻia haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Mesia, e hau atu i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Mesia, nō te mea, ʻua fātata te taime ʻo Ietu Mesia e faʻaruʻe ai i te vāhi, te reira ʻoia te nohoraʻa i teie taime, nō te pou mai i roto i teie nei ao, nō te arataʻi i tāna mau tamariʻi, i haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, e haʻapārahia rātou i pīhaʻi iho i te Atua, i roto i te tini matahiti. ʻĒmene. Māuruuru, Papi Willie. Māmī Germaine, te manaʻo poto noa i niʻa iho i te faʻahitiraʻa, Taramo 95, te ʻīrava 6, te ʻīrava 8. Māmī Germaine, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Tāvita ē, te ʻīrava 6, Psaume 95, versets 6 à 8, tē nā ʻō ra, e haere mai tātou, e haʻamori mā te piʻo i raro, e tuʻu i tō tātou turi i raro o tei hāmani ia tātou nei, ia Iehova, ʻoia hoʻi tō tātou Atua, e tātou hoʻi, te nana o tāna ra ʻāua, e te mau māmoe i arataʻihia e tāna ra rima, ʻia tiʻa ia ʻoutou i teie nei mahana i te faʻaroʻo i tāna reo, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 8, ʻeiaha e faʻaʻetaʻeta i tō ʻoutou ʻāʻau mai te Meripa ra, e mai te mahana i Mata, i te mētēpara ra. Māmī Germaine, e aha te tahi manaʻo pūʻohu tō ʻoe i niʻa iho i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i te poʻipoʻi nei? E, nō te pūʻohuraʻa i teie tumu parau i te Taramo 95 ʻīrava 6, e nā te parau nā te Atua noa ā tātou e haʻamāramarama. Tē parau ra Petero 1 te pene 1 ʻīrava 18, 19, 21, 25. ʻUa ʻite hoʻi ʻoutou ē, ʻaore ʻoutou i hoʻohia i te mea ʻino noa ra, mai te ʻārio e te ʻauro, i tā ʻoutou parau faufaʻa ʻore i tuʻuhia mai e tō ʻoutou hui metua ra, i te toto taoʻa ra o te Mesia ra, mai tō te ʻārenio ʻino ʻore e te maʻi ʻore, ʻo tei faʻaroʻo i te Atua iāna, ʻo tei faʻatiʻa iāna i te poheraʻa ra, e ʻua hōroʻa i te mana nōna, e ʻia riro tō ʻoutou faʻaroʻo e te tiʻaturi i te Atua, ʻāreʻa te parau o te Fatu ra e tiʻa ia i te vairaʻa, teie hoʻi taua parau ra o te ʻevaneria i aʻohia atu ia ʻoutou nei. Mai te peu Korotia ē, ʻua haʻamanaʻo maitaʻi tātou i te parau o te ʻevaneria, ʻia tātou faʻahuru noa atu te parau nā te Atua, haere noa ā tātou i roto, te reira noa tōʻu manaʻo i te Māuruuru Māmī Germaine, ʻua tae atoʻa tātou te hopeʻaraʻa o tā tātou ʻati te mau hoa here, tē nā ʻō ra teie manaʻo tei faʻahitihia e Toromona, ʻia ʻore Iehova ʻia patu i te fare ra, e ʻohipa faufaʻa ʻore tā te feiā patu. ʻIa ʻore Iehova ʻia tīaʻi te ʻoire ra, e araraʻa faufaʻa ʻore tō te tīaʻi ra. Nō reira, mau hoa here, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o te mahana, e nā te Atua e pāruru ia tātou, E hōroʻa mai te mau maitaʻi e au ia tātou, i te roaraʻa o te mahana, nehenehe tātou fārerei faʻahou ai. E pure tātou i te Atua. Tō mātou Atua, e te raʻi ra Iehova, māuruuru nō teie haʻapiʻiraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nō mātou i teie mahana, te tau tā mātou e ora nei, ʻia nehenehe ʻoe e haʻamāramarama mai i te taʻata tātaʻitahi, ʻia ʻite ē, e aha rā te mea e tiʻa ia ʻoe, e au ia mātou, ʻia tuʻu tō mātou mau turi i raro, ʻia haʻamori ia ʻoe, ʻo ʻoe te Atua tei poiete i te raʻi, te fenua, te tai, e te mau pape pihaʻa ra, e ʻia nehenehe tō mātou turi ʻia tūturi i mua ia ʻoe. Teie tā mātou pure, tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai mātou i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora here mā. ʻĀmene.